Play Pibaro, Ipidang Subhai Pi, Shakit Kmi, but Kikubo, Baman Kasi. Kadzinyalang kabalalong negasngi ha office ka Deputy Commissioner nongpo ka Ministry of Home Affairs Directorate of Census Operations Meghalaya kalapenshay baki sandali kishnong kibahap hapo ka dorbar umroy pelun kim shim lahap satya hakatup census town bat katay ka tang ka jingsiya sungthu bakla Henry haka jingshisha ka jingsha pengat hapo ka census town kalong tang nakabenta ka khana samari jong usnem arhajar arhuway penban habaya debat ki kampen roy kite kishnong kin sha ken hi kum kishnong nong kendong ni kishnong ki bampat ya ha bat sha kan thup kum kita kishnong balalong sor kite kishnong kabaki nong yalam shnong kilayak sat bat persha halor ka jingsha kan thup ha ka census town ki kan thup ya kishnong umroy nongra umroy jayaw pedeng umroy laban saro umroy madan bat ka umroy do berthi Henry daytat hadu nekesngi baki nong yalam na kitegish nong kilahun kamensiem haba kiloyo asngo markmat halor ke jingshisha balapen hab hapo ka census town kalong tang haka khana samari Henry habaya David ki kampen roy kin yo hi kumbayo kiwe kishnong nong kendong namar bakim pat hab hakathup kum kishnong balalong sor kalong clear bah apa yang dalam kat lang beliau nak sensus di sini buat kita macam nak yang di sini lang kira buru hiba misal tengmeng medio ingin kira skim buat kanang deh ini ya pamurai yang pandai kata arban lah ni kata kasar kan dari kalong juga kadang kadang di medio di jingrap nam tak di skim buat buka senang jengi di kak bidai buat mereka jengdu jengi yang mereka JJM skim lu di nak yang si nak keluar mah bantu ni it's a five bisa yo skim lu tengah ni yang tengah day bat kami ka jing penrung la ban ong no ka jing ya song thu bakla ban penrung ya ka umroi kum ka city mo ka kabumat ka census town ha ka bay day bat kani na kaliang jong ka kinong song snong jong kisan tali ki dorbar senong ki badan po jong dorbar senong beri pelun kiladan sisa ke jingdu ke bakram ha ka bede bat ni skim JJM ke ba barok ki senong ki yo benta na ke benta bantan ki ying ha ki long sem ki jong na kaliang jong kini kisan tali ki dorbar senong ki badan po jong dorbar senong beri pelun kiladu ya kan ni jom sem la yo bat ha ka ju ka por ya kini ki solid waste itu ngila do ngim chimyo su gitu digidon siput ki ba kelong ke jingdu ke kraw ham tam ha ke bidai bat ka PHC batman dikiwe ngidang don ki jing yo nang ki skim mo kum NRGS nang da ni ki PMGSY kiwe ngiyo ndrai ha ka bidai hibat ka PHC batman ngila kalau along siya kajing duko bakraw yang ni kisan tali ki dorbar senong bat yakin nong senong badan po jong kabaro te kum ngaloong ba kani kasngi kalong kasngi ka ba dap naka jingkemen naka benta jong ni ha ka bang hilayo ya kajing percaya ai kublay naka benta jong i MLA jong ni ibalay don benta na du ka khat niu tarik Oktober hajar khat kenda ha ka ba DC wan ikot ya ni ban form ya ka umroy town committee dan rai habang iwan dang ni rengkat berkisan ngut ki dorbar senong ngilaya persya ya kan ni ban form ya kan ni bat edisi la kha yang ni bangin ai da ka jing tho bat ka jing tho ka ba ngi ai ka long bagi persya ya kan ni ka ban form ya ka town committee debat dei nang ta ha ka arpu artarik ni la tho u Oktober abjar ka kendai ni la tho sa video jong ka berembang blog nila nakaliang ni ai play nakaliang jong DC bat nakaliang video ru kila pa ya kan ni ke city bat ngilayo ru ya ke bab ko molong ini zaman ba kini kisan tali ke dorbar senong dang itu ugia ki kum kisnong tempat dei kum ka taung dang itu ugia ki baki dang dei bet kisnong kata ketika kabaklian debat kum ngong bakan ni kesngi ngilayo ya ka basai dah jingdon rekat ha meeting ke bengidon benta bat MLA MDC jong murai konstituensi
minister jong ka GED ba das kiat lamare em nang ta nakaliang jong di census ba nakaliang jong di sing ilayo benisong ba kani kasing kadai ka ba ka jing ka bami nang ni ka lamba lapan bana ba lapan kut ya kadika census taw dia kata kadai ka ba ngidon batong ni par ai kublay kini baro kibalaya don ketilang kibalay snok ketilang na kabenta ba ngiya sa sisin begin yo biang yaki rural scheme po jang sandali dong